Сәләм бөтәгеҙгә, ҡәҙерле дуҫтар. Знаете, мы, вы, мы, ой, мы где находимся? Мы Аслыкүлдә. Что-то язык заплетается. Я еще не проснулась. Мы находимся, дуҫтар, Аслыкүлдә. Офигеть, бында серәкәй күп. Короче, кстати, дуҫтар, элек бында травить итәләр ине серәкәйҙәрҙе. А хәҙер не травят. Прикиньте, всю мою кровь высосали. Короче, беҙ сняли вот такой вот домик. Был домик түгел, быныһы ни инде? Нимә кәрәк, был терраса. Бына. Хәҙер һеҙгә сделаю маленькую экскурсию. Беҙ йоҡларға тейеш инек домик эсендә. Но мин йоҡлай алманым домик эсендә, потому что төндә хәтәр ныҡ душно ине. И мин ошонда матрас йәйҙем дә, и свежий воздухта йоҡланым. Из-за этого комары төнө буйы ыҙалаттылар инде. Вот такая вот терраса һымаҡ ни инде, бүлмә. Бында өҫтәл тора, кстати, ике яҡтан скамейкалар тора ошонда инде. Бар бына ошондай полка для продуктов. И бында ошолай домикка инеп китәһең дә. Домикта бар холодильник. Вот такой вот холодильник инде. Доисторический. Шунан һуң бар чайник электрический. И вот такие вот светлые, дуҫтар. Кстати, тут свет есть. И вот такие вот тапчаны. Вот раз тапчан, два тапчан. Тут двухместный тапчан. И вот еще один тапчан. Бревенчатый. Единственное окно. Но очень тут жарко. Очень. Не знаю, мне было жарко. Короче, беҙ кисә кискеһен килдек тә хәҙер ни, будем, ну, гуляли кисә кискеһен. Сейчас будем мыть посуду, кушать готовить и купаться. Умывальник менән йыуынаһың, аҫтында биҙрә. И знаете, что хочу рассказать? Мынау мусор, мында кисәнге беҙҙең мусор үтә йыйылған за одну ночь үтә. И представляете, мин мынауында йоҡланым бит инде, ана тишектә, күрәһегеҙме, минең подушкалар. Башым был яҡта булды. И мин, короче, мусор еҫкәп йоҡланым. Мин әйтәм, что за запах неприятный, отходы еҫтәре килә, мин әйтәм. Оказывается, мин башымды мусор яғына һалғам да, шунда йоҡлағаным, блин. Сәйсеп ал, сәйсеп ал. Целый таз посуда. Мин вообще иртәрәк йоҡларға киттем, былар ултырҙылар. И төнө буйы целый таз посуда йыйғандар. Ты там уже снимаешь, что ли? А ты, ты не думаешь, просто так сидим, что ли? Ну, кофе, что, ничего нас обсирает? А я думаю, что нас обсирает, да? Вон. Азат, һиндә бомба бармы? Алыр кәрәк инде бомба. Беҙ мамаға бирҙек тә бомба. Һәйбәт уҡыр ҙа һуң, элек бешергән итә әйтәм инде. Каждый год или? О, какой наваристый бульончик. Даже природа ла. Миләүшә апайығыҙ бешерә наваристый өс төрлө иттән бульон. Был сепрәк менән посуда һөрттөләр ти, ҡаҙандар тоталар ти, бешмәҫкә иш һөртөнәләр ти. Универсальный сепрәк. Ҡулымды бешерҙем. Из лапши будем делать майгуль или нет? Һөйәк. Офигеть. Сейчас будем кушать вкусный супчик. Рәхәтләнеп тороп ит менән. Бына ошо йолҡосаҡ та ошо. О. Вот еще не хотели төндә суп варить. Мине тыңлап. Иртәнсәк тороп беләм, нисә сәғәт бешер ине, бөтәһе лә аша-аша килә. Эй, молодец, молодец. Аты, берәү ҙә еще мине маҡтамай нифига. Алай ҙа Миләүшә бар. Һа, мин кисә иртәрәк йоҡларға яттым, әбәт. Альберттың бына тапочка өҫтәл аҫтында тороп ҡалған, үҙе бына унда йоҡларға киткән. Яланаяҡ, бына яңыса уянды. Доброе утро, Дон Альберто. Доброе утро, Бар, убери камеру. Почему? Я не камерный сегодня. Ты сегодня не фотогеничный? Не камерный сегодня. Не Саҡҡаттарҙы. Нисек йоҡланың? Вообще. Домикта йоҡларға рәхәт. Һинең башы домикта йоҡларға рәхәт. Из-за тебя мин ананда иҙәндә йоҡланым, блин. Я при чем здесь? Потому что һин йәйелеп ятҡанһың, бөтөн ни тапчанды занимать итте. Ана бит тапчан бар, ят өйҙә. Ә нимәгә ята инем һин? Янда тапчандар күп ләһә. Шул алып бир камераны. Тапочки бирә миңә. Тапочки бирә миңә. Барып ал, нисек тапочка йөрөгән инде төндә. Йәлләп ана Альфер тапочкаһын алып китте ағаһына. Әйе, абыйны жалко. Почему говядина? Уянған да әле мындай вопростар задавать итә. Странный. Я, беҙ бит, допустим. Төнө уйҙап яттың әле шуны белән. Йоҡлай алмай. Әйе. Курица, курица тип бит. Камершу будешь? Баранина, баранина. Син кисә Макс белән таныштыңмы? Нимә ул? Барыбыз да Макс белән таныштык кисә. Күбе бер нәмә белмәй юҡта, Максты белмәй. Максты беҙ генә беләбеҙ. Макс, давай! Ты нам ночью спать не давал. Был аш һыуынамы, юҡмы инде мәсәлә? Инде әллә күпме ит ашаным, әллә күпме икмәк ашаным, аш һыуынмай һаман. Лешика, М? ты же хотела видео с масками снять. А, ну. Бер газель кеше килде. 165-й. Кстати, бында вход бер машинаға 300 рублей вход. Палатка, бер палатка ҡуйған өсөн 300 рублей. И со взрослого человека 200 рублей. Прикинь? И аренда дома, который вот мы сейчас арендовали, аренда дома 4000 за сутки. Бына минең артымда бәләкәй генә поляна, дуҫтар. И был бәләкәй полянала тоже ныҡ күп машиналар, ныҡ күп палаткалар. Вообще кеше ныҡ күп. И еще дальше тегендә вглубь китә юл, анда тоже весь юл буйына палаткалар ҡуйылған. Весь ҡарап торалар территорияны, чтобы бер мусор ҙа булмаһын, бер ниндәй ҙә ҡыйҙар ҙа булмаһын. Весь йыйып, мусорҙы ташлап торалар. Домики тоже чистые. Ну, не очень чистые. Ну, чистые, но тегеней. Малайҙар бында. Студенты подрабатывают. И малайҙар беләһегеҙ нисек иҙән йыуалар. Шап-шоп йыуғандар ҙа, мин обувьты сисеп инәйем тигәйнем, аяғым йәбешә башланы. Башҡа обувь сисмәнем. Сейчас узнаем, сколько стоят беседки. Вот как раз таки бына таныштыҡ ниҙәр менән, күршеләр менән, беҙҙең күршеләр һаумыһығыҙ. Күмертауҙан. Бына даже Күмертауҙан килгәндәр кешеләр ял итергә. А сколько стоит арендовать вот такую беседку? 2,5, да? 2,5 за сутки. Сутки, да. Короче, прикиньте, дуҫтар, бына ошондай беседканы арендаға алыр өсөн 2500 аҡса кәрәк. Бына бында тоже, кстати, бар умывальниктар. И умывальникта бына бар биҙрә. Прикиньте, это как все в деревне. Ҡарағыҙ, бына кешеләр даже самауыр алып килгәндәр. Представляете ме? Самауыр менән сәй ҡайнаталар. И костер разжигать, дуҫтар, можно только бына ниҙәрҙә, мангалдарҙа. Прикиньте, хәҙер бына весь кешеләр приноровились, бөтәһе лә плиткалар. Заметили? Һеҙ тоже, получается, Күмертауҙан? Юҡ, беҙ Стәрлетамаҡ. Ай, һеҙ Стәрлетамаҡтан. Йыл да киләһегеҙ бында ял итергә? Йылда. Әйе, оҡшаймы? Оҡшай. Игел ошо арендаға беседка алағыҙмы? Эйе. Былтыр бишенсе номерҙа инек, быйыл өсөнсө номерҙа. Ага. Ладно, понятно. Что готовите? Мы готовим Что макароны готовите? Макароны по-флотски бына кеше бешерә, күрәһегеҙме? Макарошки Обалдеть. сварили. Ох ты, уже именно макарошки сварили. Вот Смешаем. это да. Да. Можно мы тоже к вам придем? Конечно. Макароны по-флотски покушать и самауыр менән сәй эсергә. Хәҙер, дуҫтар, мин һеҙгә беседканы күрһәтәм. Бына ошондай беседка. Вот күрәһегеҙме, просторный ғына. Бында тәҙрәләр юҡ, тишек тошоҡ. Бына бөтәһендә лә ошондай шкафчиктар ҡуйылған. И бөтәһе лә ошондай шкафчиктарҙа хранят продукты. Елеп тора, һәйбәт, свет бар. Ай, блин, а тут, может, обувь надо было снимать, нет? Точно? Уф, а тут ҡотон осто, думаю, растоптали. Гамак еще есть. Гамак ҡуйғандар. Прикиньте, яталар ҙа рәхәтләнеп ошо гамакта ял итәләр. Сейчас я протестирую его. Бисмилла. Блях, муха. Альберт, что ты там делаешь? О, ой, рәхәт, ой. Офигеть. Давай раскачивай меня. О, вот Нифига это раскачаешь тебя. Эй, сильно не раскачивай, я упаду. Ҡалай рәхәт, эй. На гамаке спать, наверное, хорошо, да. А можно я у вас посплю сегодня? На гамаке вашем. Уф, Алла рәхмәт. Ой, у меня башы. Туҡтат. Офигеть. Уф, Аллаҡайым. Чувствуете себя как дома. Ағып китәйем. Спасибо большое. Офигеть, кеше күп бында. Просто офигеть. Аслыкүл күле, дуҫтар. Шулай ҙур. Ана унда весь палаткалар менән яталар. Ә был бына база. Бында можно снять беседки, домики. Потом һеҙгә эшләрмен видео обзор. Какие домики, какие беседки. И про цены тоже расскажу. Бында уже кешеләр әбәт өҫтә ағастар араһында урын юҡ. И кешеләр уже яр буйында палаткалар ҡуйғандар. Миңә берәү сообщение ҡалдырған, ҡарағыҙ. Сәләм бөтәгеҙгә лә от Камилы тип яҙған. Шунан һуң бында еще продолжение бар ине. Иди в жопу тигән. Пошли в жопу. Ай, пошли. Камилы. От, пошли, пошли в жопу. И сердечко главное нарисовали. И тоже от Камилы. И сердечко бар ине, дуҫтар. Ладно, самое главное, поздоровались, а потом послали. На лодке, что ли, ловили? Да. О, ҡарағыҙ, ниндәй балыҡ тоталар бында. Ана, кешеләр, динамит. Кешеләр ана лодка алып килгәндәр ҙә. Уже с утренней рыбалки вернулись. А тут что, моторную лодку можно, да? А, электрическую можно, да? А, ишеттегеҙ, дуҫтар. Моторную лодку можно. Электрическую только. А тегендәй, ниҙәр, лодкалар моторный. Рөхсәт итмәйҙәр бында, дуҫтар. Потому что это нимәкәй природа охра... Әй, нимәндәй? Ниндәй зона әле ул? Природа охраняемая зона. Ҡайһы бер күлдәрҙә бит инде сразу ғына тәрән. Ә бында бараң, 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 бараң. Чтобы тәрән ергә барып етер өсөн. Тап-таҙа һыу. Прямо аша-аша күренеп ята. И что самое удобное, бит, дуҫтар, бында бит Аслыкүлдең төбө весь песок, мелкий песок, бына диңгеҙҙә һымаҡ. Представляете, вообще абсолютно бер ниндәй ҙә таш юҡ, дуҫтар. Шуның өсөн дә бында күп семейныйҙар балалар менән киләләр. И то, что һай инде. Балалар бында маз килеп һыу төшәләр. На абордаж! Давайте, мальчики, на абордаж! Испугались аж. Извините, сейчас мы проедем. Чего мою команду не слушаете? Я сказала захватить тот корабль. Коварная Милька. Да, моя команда меня не слушается. Я вас всех уволю. Ҡасан тәрәнгә барып етәбеҙ шул? Һаман бына ҡарағыҙ Әмирҙе, һаман по пояс ҡына, да, Әмир? Скажи, что вода по пояс. Вот такая вот чистая вода, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Анау яҡ ярҙа бар детский лагерь. Тау башында, кстати, бына ошо тирәлә еще домиктар сдавать итәләр. Можете вы там снять домики. Хаҡтарын аныһын белмәйем, дуҫтар. И еще, дуҫтар, ана теге яҡ ярҙа тоже ауыл. Ауыл, анда тоже сдают домики. Но тоже хаҡтарын, дуҫтар, белмәйем, честно говоря. Потому что мы никогда домики не снимаем. Мы всегда этот, в палатке спим. Анау ауылда, анау ярҙа, бит, дуҫтар, вообще там дискотеки проходят. Вообще. Унда төнө буйы таңға хәтлем йырлап, караоке йырлап, шунда дискотека, баз киләләр инде. Ну, короче, развлекаться итәләр по полной инде. Айгөл! Вот так, әйҙәгеҙ. Водные процедуры. Иртәнсәк. Помогите, спасите. Сейчас перевернусь. О! О! Фу, вообще йылы, э! А вот так умеете, мальчики, смотрите. Умеете? Ой, башым әйләнде. Ой, дуҫтар, белһәгеҙ, нисек бында һыу шәп. Обязательно килегеҙ Аслыкүлгә, обязательно. Шул хәтлем һыу шәп, просто обалдеть. Выступает перед вами чемпионка Нуриманского района деревни Новокулева Шейхлисламова Розалина. Она сегодня заняла первое место по прыжкам в озеро. Короче, дуҫтар, бына беҙҙең күршелә генә Татарстандан туристар килгәндәр. Әйтәм бит, Татарстандан ныҡ күп киләләр туристар Аслыкүлгә. Һаумыһығыҙ. Сәләм. Сәләм, Миләүшә, А это вы вчера отправляли? А, всю ночь красиво пели. Бешерәләр күрәһегеҙме? Рисовый бутҡа, дуҫтар. Прикиньте, тоже бына бәләкәй генә плитка алғандар ҙа. Эй, бына даже миңә бер ҡоймаҡ ҡалған. Мин сразу еҫен һиҙҙем, миңә даже ирем әйтә. Ана ти ҡоймаҡ еҫе сыға ти, кем бешерә икән ти. Горный мед. Ҡалай һәйбәт, хәҙер мин бөтәһен ошо йөрөп сығам шулай. Ашап. Ашап рәхәтләнеп. Ризыҡлы ауыҙ Миләүшә. Рәхмәт. Нисек һеҙгә оҡшаймы бында Аслыкүлдә? Беҙ беренсе тапҡыр. Ай, беренсе тапҡыр что ли? Ике туған абыйым минең тормош иптәше белән, алар инде 5 йыл. 5 йыл. Беҙ әле беренсе тапҡыр ғына. Ну, вообще замечательно. Башҡа йылны да киләбеҙ тигән уй белән. Алла бирһә, Алла бирһә. Ладно. Керерһегеҙ, ни, гитарада уйнап йырлар. Ярай, ярай, керәбеҙ. Аһа. Всё, саҡырабыҙ, йәме. Ярай, рәхмәт ҙур итеп ҡоймаҡ өсөн дә. Ярай, һәйбәт ял итергә. Күрҙегеҙме? Даже ҡоймаҡ менән угощать иттеләр. Вспомни Альбин. Там грабли надо. Как Альбину? А, не надо, не надо, так не надо. Беҙҙең Альбинаның сәсе шелковистый. Ҡул менән генә тарап. Издеваться итәләр. Һинең сәсеңә грабли надо тиҙәр, прикиньте. Ну, мин нимә эшләтәйем, сәс ҡуйы булғас. Юҡ, теге күрәһең, волниться итә, шуның арҡаһында шайта бит ул. Алла! Мин шул ҡәҙәр мойошҡан, что ли? Конечно, мында. Бында бер йыл тарамай килгәндә специально. Ой, специально бер йыл сәс тарамай килгәндән башы. Тегеләр килә, таратырмай әле. Теге ике алйот тарар әле. Вот вы как обо мне думаете, оказывается. Как она о нас думает? Да, да. Альет. Гөлсәсәк урып ҡуйҙы, матур итеп тороп. Хәҙер очередь Айгулькина. Беҙ бында занимаемся сәс үреү менән. Настоящий парикмахерский, блин. Ой, Алла. Краска есть? Сейчас всех спугнешь. Тузанлы сәсләр белән Всех клиентов спугнешь своим чихом. Да. Тузанлы сәсләр белән килеп утырҙылар да. Они чистые. Пресной водой мытые. Бетле баштары менән тибәргән булып. Ты мужа разбудила. Ананас. Бетләрем я сикереп ҡытыҡлай. Күпме йылдар мин һине эҙләнем, янымда булғанһың, шуны һиҙмәнем. Иң көслө, иң яҡшы мин тип уйланым, еңеүҙәрем күп, шуға туйманым. Бар донъя һөйләй ине шул һылыуҙы, ә мин ышанманым улай булыуҙы. Һәм бына киләһең һин ҡаршыма, ниндәй ҙур бәхет төштө башыма. Мин үреп сәстәремде һине көтәм, бардырым тик һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Йөҙҙәрҙән һин танырһың ташлаған ҡараш, мин бит һинең бәхетем, һин минең ялтыр баш. Мин үреп сәстәремде һине көтәм, бардырым тик һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Йөҙҙәрҙән һин танырһың ташлаған ҡараш, мин бит һинең бәхетем, һин минең ялтыр баш. Аҡсабикә бул, ә мин һинең ҡол. Мин йыуан булһаң, мин һуңға тиң. Һин минең Жасмин, мин Аладдин. Һин ҡар һылыу, мин ҡыш бабай. Мөхәббәттең сере шулай ябай. Мин Ромео, ә һин Джульетта. Смотрите, какая красота. Айгөлгә үреп ҡуйҙы Гөлсәсәк. Парикмахер первого класса. Обращайтесь, ссылку оставляю. Всех вас ура! Бөтәгеҙҙе лә ура нафиг! Сейчас будем готовить гренки. Күкәйҙәр алдыҡ специально. Табаҙа, шамһуң. Таба ҡайҙа? Ана беҙҙең таба. Сейчас будем детям гренки готовить. А то беҙ бешергән ашты ашамаған булалар инәң баштары, блин. Ҡоймаҡ бешерәһең әле? Хәҙер һиңә еще ҡоймаҡ инәң башы. Һин аптырап бараһың әле? Дома что ли һин? Мин аптырамайым. Аптырама. Я жду ҡоймаҡ. Еще ҡоймаҡ. Ана күршеләргә барып аша, аларҙың ҡоймағы бар. Я думала, я здесь не буду готовить. Ултырған был да тегене эшләгеҙ әле, быны китерегеҙ, тегене ҡуйығыҙ, быны былай тигән. Ярай инде. Готовить тип ауыл. Ҡара әле. Вот ты. Помощниктар нифига не хотят, прикиньте, помогать. А масло ҡайҙа? Масло в шкафу. Беҙ ҙә май еҫен сығарайыҡ әле, а то күршеләр ҡоймаҡ бешергәндәр ҙә ҡоймаҡты до такой степени тәмле булып еҫ сыға ине. Мин еще ышанмаған булам. Не может быть, ҡоймаҡ бешерәләр тигән булам. Оказывается, бешергәндәр икән быны. Солите сами. Аня, бүлмәнең ни уртаға? Эти маленькие. Морковь жаркое тигән. Ә, тауыҡ, һеҙҙең тауыҡтан жаркое бешергән. Как тебе, Розалина? Пирожки. Хлебные. Хлебные пирожки. Тәмлеме? Тәмлеме? Бөтәһе лә гренки ашай башланылар. Ага. Нисек, тәмлеме? Пирожки тәмле. Вкусно. Пирожка. О, что, мусор забирать? Ой, спасибо большое. Мы тебе 50 рублей дадим. За твой... Нет, дадим, что за твой труд. Ты в школе учишься? Подрабатываешь? Нет, тренеру помогаю. Тренеру помогаешь? А где живешь? На Пролетарской. В смысле, в этой деревне живешь? А, нет, в Давлеканово. А, в Давлеканово? Сейчас я тебе помогу. А это, тебе платят хотя бы? Тебе хоть платят, говорю? Да, сколько платят? Скажи. 100 рублей. 100 рублей. Это тяжело, давай вдвоем. Давай вдвоем. 100 рублей в день, да? О, нормально. Вот какой молодец. В каком классе учишься? Я в седьмом. Седьмом? Вот молодец. Завтра тоже придешь, заберешь, ладно? Давай, спасибо тебе. Короче, бына ошо малай. А я дала я 100 рублей. Көнөнә 100 һум түләйҙәр ти. Прикиньте. Конечно, әҙ инде көнөнә 100 һум. Вообще, это что? А ты не говорил, что тебе так мало платят за это? Здесь 100 рублей. Ненормально. Ты эти деньги, которые мы тебе дали, никому не отдавай, понял? Скажи своему тренеру, мало платите. Ладно? Давай, пока, спасибо. Вообще, түләйҙәр көнөнә 100 һум. Один вопрос только. Сколько стоит дрова тут купить? 10 штук за 200. 10 штук? 200? Да. А они какие? Тонкие, толстые дрова? Вот такие средние. Средние? Да. Угу. Все, ладно, спасибо. А вода, это питьевая же здесь, да? Да, питьевая. Угу. Ладно, рәхмәт. Короче, надо дуҫтар, 200 рублей, 10 штук утын тора. Лучше, конечно, үҙегеҙ менән килергә. Беҙ үҙебеҙ менән всегда утын ташыйбыҙ. Но если бөтһә, можно алырға. Кстати, алар еще пиво аталар. Мам, һаумыһығыҙ? Был мин. Хәлдәрегеҙ нисек? Нимә, бесән эшләнегеҙме? Ай, бөтөс. Ҡәйнәмдәр бесәндә йөрөп ята, представляете ме? Ә беҙ Яҡтыкүлдә ялтабыҙ. Ә нишләп һуң беҙҙе көтмәнегеҙ һуң? Килендәр ял итә. Нишләп беҙҙе көтмәнегеҙ һуң? Бар, бар, ҡайғырма әле, мысы дополнительный. Ярай, ата. Көтөгөҙ беҙҙе, бына һиңә килеп эшләшәбеҙ ҙә һуң. Айгөл ана бесән эшләйем тип маз килә бында. Ҡайттыҡ та ҡайттыҡ ти. Ладно. Һәйбәт, һәйбәт бында. Бында, дуҫтар, һыу также алырға була. Бесплатно. Хотя бы һыу бында бесплатно. Пойдемте покажу, где. Кстати, күп кешеләр яҙғандар, спрашивают снимать домики. Это наберите меня, теге, ни, Аслыкүл, снять домики. Килеп сыға, потому что мин белмәйем на самом деле, сколько стоит снимать домики бында, потому что мы ни разу сами не снимали. Һыу бында, бер урында бар. Шунан килеп бөтәһе лә алалар. Мы думали, что это туалет, а это нифига не туалет, это оказывается, ни, скважина. Бына, ҡарағыҙ, ошолай. Шунан һуң ошонда күлжәйттәһең дә, ошолайтып, и шланганан аға һыу. Бисмилла. До такой степени эҫе бит. Күлгә барып освежаться итәбеҙ тип һыу төшкән булабыҙ. И нифига не освежаемся, потому что анда һыу кипяток. Просто-напросто кипяток. Лучше бында бына освежаться. О! Бля, бына бында ледяной һыу, инәңдең башы. Капец. Хәтәр рәхәт, Айгөл. Не, мне не надо. Давай, давай, мне тоже ипля. Айгөл, әйҙә. Нет. Хәтәр һыуыҡта. БД устал. Даже Самаранан киләләр бында, Бугульманан киләләр, потому что беләһегеҙ бит инде, Башҡортостанда просто шикарнейшая природа. Шуның өсөн тик Башҡортостанға ғына килеп ял итәләр. Я уже Ае, ае. Я, короче, рекламу уже сделала. Чтобы всем приезжали в Башкортостан и отдыхали. Ну, действительно же круто же здесь, да? Красиво, спокойно. Природа. Только я не понимаю, а чего вы прям на солнце легли-то? Ну все занято везде. Там вообще тенек, вообще солнце через деревья не проходит. И там вообще обалденно, да. Ну, блин, и Ну до тут речки зато вы идти. загорите, будете шоколадками красивенькими такими. Едем красивыми. Самарский шоколад и Бугульма шоколад. А куда еще посоветуете в Башкирии? Может? Да, кстати, может, вы знаете. Езжайте в Яхты-Куль. Вы там были? Это же... Сейчас ручка нету, это долго рассказывать. Это долго рассказывать. Больше нет, да? Я встаю. А подождите, а это меня выдержит? Выдержит. Конечно, он выйдет Точно? нормально всё. А, всё. Я не легче вас. А, выдержит так. Яхты-Куль езжайте. Это же обалденное место. Абзелиловский район. Обалденное, красивое место вообще. Яхты-Куль, вы просто не пожалеете. Это мега шикарное большое озеро.